A tynnu nôl. Ac ochr arall. Cofiwch wrth gwrs cyn i chi wneud unrhyw fath o ymarfer corff neu ymarferion bod rhaid i chi dwymo'r cyhyrau fyny. Fel ddangos yn wythnos diwetha, felly rhyw 5 munud o warm-up sydd angen. Cadw panelyn yn uchel. Ble mae'r ysgwydd reit lan. Ac i lawr. Gnewch yn siŵr wrth wneud yr ymarferion yma i'r breichiau a ysgwyddech bod chi'n sefyll yn iawn. Cadwch eich cefn yn syth, plygwch y coesau, cadwch wneud i chi weithio'n galetach. Wrth gyflymu, mae'r ymarferion yn haws. Dim ond y breichiau. Na chi, newch ffist. Mae'n dda. Cadw'r cefn yn syth. Briliant. I weithio'n galetach. Ac i fyny. Cadw'r cefn yn syth fyna. Coesau, wneud siŵr bod e wedi cael ei plygu. Y ddau gos wedi cael ei plygu. Na ti. Os nag ych chi'n gallu mynd i'r gym neu ddim eisiau prynu free weights, mae yna lwyth o bethau gallwch chi ddefnyddio yn y tŷ fel pwysau, siwgr fan hyn, neu hyd yn oed tin o baked beans. Mae'r rhain yn gwneud i chi weithio'n galetach eto. Dechrau blino nawr. Dechrau gweithio nawr. Cofiwch hefyd bod rhaid i chi weithio ar y ddwy ochr, dim pwynt jyst gweithio ar un ochr yn unig. A nawr ni'n mynd i dechrau cwlo lawr a stretcho. Ysgwyd y brechau. A'i troi nhw. Lan. A wneud cylch i lawr. Mae'n bwysig i chi gymryd amser i dwymo'r corff cyn i chi ddechrau ymarfer. Mae hefyd yn bwysig i chi gymryd eich amser i ymlacio'r corff ar ôl gorffen. Wnewch yr un peth ar ôl bwyta pryd o fwyd. Wrth rithro'ch prydau bwyd, dim ond bwyta mwy fyddwch chi yn y pen draw. Mwynhewch bob darn o'r bwyd ac mi fyddwch chi'n bwyta llai yn y diwedd. A un llaw ar ochr arall. A tynnu. A troi. Wythnos nesaf, fi'n ni'n edrych ar sut i